kenwi ay At Buɣerdan, umi qqaren At Lɣerdan, At Ubeṛnus d amellal, ay At Lhiba f tamart, mi ggullen s jmaɛ liman, win d-iwwin lḥeqq yefka-t. Qqareɣ-as, adewwar-iw d amluli, At Ubeṛnus d amellal. Yeḥya-t-id Ḥella Ɛli, kul aseggas ad d-yuɣal. Aseggas ameggaz, ncallah. Azul. Bessek, nekkini d yiwet n tlemẓit, usiɣ-d seg Abubeddu, taddart n At Ɛmer. Nekkini xeddmeɣ lecɣal-agi deg uxxam. Sɛiɣ un atelier. Xeddmeɣ les napperons, xeddmeɣ tiqendyar iwaḍiyen, xeddmeɣ la peinture, xeddmeɣ iḍalyaṣ n berber, xeddmeɣ tiqendyar ufus s tissegnit, xeddmeɣ tiqendyar-agi daɣen iwaḍiyen, tiqendyar-agi daɣen n zik, les Touaregs. D yiwet tlemẓit deg uxxam, xeddmeɣ kullec. Ur sɛiɣ ara nekkini l'atelier, mais deg uxxam i xeddmeɣ. Ttasen-d les clients, xeddmeɣ l'exposition, mačči d tamezwarut i d taneggarut, mais dagi deg At Su Yusef, la première fois ayagi xedmeɣ dagi, ssawlen-iyi-d, ruḥeɣ-d s lferḥ d ameqqran. Aql-i ufiɣ-d lɣaci, Allah ibarek dagi, lɣaci laɛi, d lɣaci, d lḥaǧa yesferḥen akk di ddunit-iw. Lliɣ axaṭer d tameṭṭut ur nteffeɣ ara, d yiwet tlemẓit yeqqimen deg uxxam, uɣaleɣ bɣiɣ ad d-issineɣ, bɣiɣ ad ḥefḍeɣ, uɣaleɣ ad tɛelmeɣ annect-agi, uɣaleɣ démarrer. Tessneḍ. Ssneɣ, uɣaleɣ, Allah ibarek. Ncallah, tilemẓiyin akk am nekkini, tigad akk i d-iyi-d-ttwalin, ad s-d-xedmeɣ tiɣri. Ma yella tin yesɛan lḥirfa, ad d-teffeɣ ur tettsetḥi ara. Ad d-teffeɣ ad texdem, ur tettagad ara, ad tili d tameṭṭut iẓewren, d tameṭṭut iqefzen, d tameṭṭut ad d-iskren azekka dderya-nnes, ixedmen axxam-is s tirrugza, nekkni s tilawin n Leqbayel, akkagi nettwassen. S lḥerma-nneɣ, s nnif-nneɣ, s tirrugza-nneɣ, s lǧehd-nneɣ. Nxeddem axxam, nxeddem berra, leqḍeɣ azemmur ur ttsetḥiɣ ara, ad s-tiniɣ bac ur ttsetḥit ara. Mačči ad teffeɣ yiwet, ad s-tini setḥaɣ ad xedmeɣ lexyaḍ, ad xedmeɣ tibḥirt, aha, d ccɣel. Lḥaǧa ad txedmeḍ d ccɣel, ur ttsetḥi ara yes. Xdem-it, gerrez-it, ur ttagad ara. Ruḥ aniɣer ihwa, ili d tameṭṭut. D tameṭṭut ad sbedden axxam, ad d-rebbin dderya, ad tebnu axxam i wergaz-is, ad ferḥen imawlan-is, ad ferḥen uxxam-is. Akkagi nebɣa. Ula d tagi d lxedma. Tagi d lxedma. Ma neɣra, yelha. Ma ur neɣri ara, nesɛa ccɣel deg uxxam, aql-aɣ ad t-nxeddem, yernu ur nettsetḥi ara, yernu nettqabal. Zik, ur zmireɣ ara ad d-ffɣeɣ. Nekkini ad d-hedreɣ i tmeṭṭut, nekkini zik d yiwet n teqcict ur netteffeɣ ara, ur ɣriɣ ara. Mi tesseɣr-iyi ddunit, uɣaleɣ ufiɣ-d iman-iw, nniɣ-as amek akka ad qqimeɣ deg uxxam ad xeddmeɣ kan takuzint. Tenfeɛ-iyi tkuzint. Yumeɛna, ufiɣ-d belli qed sɛiɣ lḥirfa deg ufus-iw. Wagi xeddmeɣ-t s ukrusi, d les napperons. Wagi xeddmeɣ-t s tmacint, d tiqendyar iwaḍiyen. Wagi xeddmeɣ-t s le fer à souder, la peinture. Wagi dagi, berber, xeddmen-t s tmacint, nekk xeddmeɣ-t s ufus, abernus, tesyatin, teskrayeɣ-ten i tesyatin. Wagi dagi xeddmeɣ-t s ufus, tettawi-yi-d lweqt. Mais aṭas ata, Allah ibarek, mi d-kecment tyawin, aṭas i s-d-yettɛeǧaben, bɣant yakk tigad-agi axaṭer weɛrent. Yerna ur xeṣṣrent ara ma tiyseḍ. Tagi, toujours tettɣima d tajdidt. Ur tfetti ara, nekkini ad ak-d-iniɣ ɛass iman-ik. Ad yeɛfu kul aseggas ad d-tasleḍ dagi s lferḥ d ameqqran, s teɣzi n leɛmer-nwen, ad ken-iḥrez Ṛebbi, yes-wen i nella ass-a, yes-wen ara nili azekka. Ncallah, kul aseggas ad d-ittaf bxir wa ɛla xir. Aseggas-agi iɛeddan, ncallah ad yawi akk lhemm, ad yawi ayen n diri. Aseggas-agi d-iteddun, ncallah, ad nefreḥ akk yes-s Iqbayliyen anda llan ma llan. Di uɣerda neɣ di tmurt neɣ di anida, ncallah, ur tettuɣ ara yiwet lḥaǧa. Imuḍinen, ncallah, ad Ṛebbi ad ḥyun irkelli deg yexxamen, di sbiṭarat. Ncallah, win yesɛan imawlan, ad ten-iḥrez Ṛebbi, surtout tiyemmatin. Ur ttzeɛfan ara ibabaten, meɛna tayemmat, nekkini d ayen jerrbeɣ, yemma teǧǧa-yi truḥ. Tanemmirt, ad kem-iɛin Ṛebbi. Ncallah, ṣaḥit, ad ken-iḥrez Ṛebbi. Aql-aɣ daki deg udrum Ayt Deḥman, tafaska n ubernus Ḥali Ɛli. Aql-aɣ akked yiwen le responsable commissaire n tfaska-yaki, ad s-nefk awal, ad ɣ-d-imeslay ɣef tfaska-yaki. Awal ɣur-k a Mass. Aslama-nwen. Ok, aql-aɣ deg At Lɣerdan, tasgilt tis rebɛa u tfaska ubernus Ḥali Ɛli. Ur nezmir ara ad nefreq gar ubernus akked Ḥali Ɛli. Ok, mi ara d-nehder ɣef Ḥali Ɛli, ilaq ad d-nadder abernus, mi ara d-nadder abernus, ilaq ad d-nadder Ḥali Ɛli. Ok, tasgilt tis rebɛa i d-yellan si 27 arma 30 deg waggur n décembre. Nebda s larebɛa s yiwen n défilé si Tewwurt Lɛenṣer, s ibernyas akked tqendyar n Leqbayel, daki, syin akkin niwi ijeǧǧigen ar tenṭelt n Ḥali Ɛli. Nexdem l'ouverture officielle, donc, belli tunṣibt. Ass wis, bon, llant les expositions timzegniyin, ama ubernus, ama n lfeṭṭa, ama lqella d wayen nniḍen. Akken llant daɣen kra imyura i d-yewwin idlisen-nsen, ama d wid n daki n tama-nneɣ, ama d wid d-yusan si nniḍen, xedmen azenzi s lbuddu neɣ les ventes dédicaces. Iḍelli, ass wis sin, yella-d yiwen usarag, asarag, enfin, d-yefka Mass Ǧamal Laseb, une conférence. Syin akkin ɣef 6 tmeddit, tella la projection n usaru Si Muḥ Mḥend n Ali Muzawi. Ass-agi ad tili la conférence nniḍen ara d-yefk Mass Ḥelwan Ḥasan akked Bilak. Ad t-id-iḍfer yiwen n récital poétique. Ayen d-ikecmen, ayen d-newwi d amaynut aseggas-agi, d arraz ubernus ifazen. Niwi-d kra n tilawin i ixeddmen abernus, deg ur nettekka ara di l'exposition, xtarent-d ad ddment, ad fernent abernus gar wid i yellan daki, imi llant tilawin ay ixeddmen abernus daki sur place. Voilà, ad xtirent yiwen, ad s-nefk arraz à la clôture, azekka. Donc, ass-agi ad kemmlent des expositions, azekka ad tili la clôture, akken ara yili daɣen warraz, ad nefk daɣen arraz n Ḥali Ɛli, nettmuddu yal aseggas i yiwen unaẓur n tama-agi. Tanemmirt. Aql-aɣ akked yiwen responsable n les scouts n At Lɣerdan, ad ɣ-d-imudd awal-is ɣef tfaska-yaki. Awal ɣur-k a Mass. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. S lferḥ d ameqqran ass-agi ad d-nemlil daki tafaska-agi ubernus tis tlata. Ass-agi wis tlata. Anga nesɛedda déjà umayen, ɛeddan di tegnit igerrzen. Daɣen ass-agi daɣen aql-aken twalam, mazal les exposants hna llan akk dagi. Mazal ɣaci ad d-ttasen. Daɣen le programme daɣen tameddit daɣen conférence. Nekkni, akken qqaren akkenni, acu ɣ-d-ijemɛen ar daki? Ijemɛen-aɣ-d ubernus. Abernus yesdukkel akk Leqbayel. D isem n teqbaylit. Daɣen d tajmilt i Ḥelli Ɛli. Ad d-iniɣ Ḥelli Ɛli, abernus Ḥelli Ɛli. D tigara n tajmilt ubernus. Asmi akken kan yettwattu ubernus. Ḥalli Ɛli d mmi-s n At Buɣerdan, dagi i yeɣra, dagi i yesɣer, xaṭer uqbel ad iruḥ ɣer Fransa. Tura ẓran akk lɣaci belli Ḥalli Ɛli yella d aselmad. Aselmad n lluɣa n tefransist, dagi i yesɣer, dɣa di likul-agi i ixeddem akka. Di lǧiha n lfen Ḥalli Ɛli, bien sûr, d win yeɛni i d-yufraren di zzman-is. Ḥalli Ɛli akked les scouts, akked les scouts n At Buɣerdan, ixeddem akked-neɣ, ixeddem akked-neɣ, yettas-d ar ɣur-neɣ. Daɣ taɣect-agi yeǧǧa-d Jedda Bernus, ttɣennin-tt iqrar-nneɣ, ttɣennin-tt la chorale-nneɣ, ar ass-agi. Ḥalli Ɛli, asmi kan yekmaṣa lfen-ines, asmi yekmaṣa lfen-ines, mačči Ḥalli Ɛli isem-is. Ur, yeɛni, maca akken ad d-nefk ciṭṭaḥ kan, yeɛni, isem-is Ayt Brahem. Yesɛa aḍebsi, les tourne-disques-nni n zzman, isem-is Ayt Brahem. Meɛna c'est des surnoms, axaṭer ttsetḥin ad, alors, lfen-agi c'est un tabou, akken ya, safi, imir isem-is Ayt Brahem. Yesɛa kra, yesɛa kra yiwen n tourne-disque-nni, isem iman-is Ayt Brahem. Ayt Brahem-agi d lɛerc-nneɣ. Qqaren-aɣ At Brahem. At Brahem i qqaren, inuseb ar ɣur-s. Waki, yeɛni, d awal kan akka, yeɛni, bac kan, yeɛni, ad ẓren Ḥalli Ɛli, ma ad d-mmagren Ayt Brahem, safi d Ḥalli Ɛli. Yeɛni, dagi, u Ḥalli Ɛli d abernus. Ḥalli Ɛli daɣen d tajmilt i ubernus. Xaṭer asmi iɣenna ɣef ubernus, dagi, yeɛni, ayen i d-iḥka netta, xaṭer ma nettemlili, asmi yessekles tagi di ṛṛadyu, di ṛṛadyu tis snat, d'ailleurs, le couplet aneggaru kksen-as-t. Ah ouais. Qqar-as taqbaylit teggra-d ɣur-i. Wagi, nnan-as ad t-tekkseḍ. Yeɛni, couplet aneggaru, qqar-as taqbaylit teggra-d ɣur-i, nnan-as taqbaylit akka ad t-tekkseḍ. D'ailleurs, imir-nni, nekk i tt-id-iḥkan akka, yeɛni, xaṭer ma nhedder, nnan-ak ad tekkseḍ wagi, yuɣal akkenni, yuɣal yella wanga t-yegzem, yella wanga s-t-gezmen akkenni, yella wanga s-ibeddel, ikkes taqbaylit-nni. Mais après, asmi yuɣal, yeɛni, ma akka irkelli, tuɣal ibeddel akk lḥal irkelli, yuɣal, nekkni surtout di la chorale-nneɣ, nekkni les scouts ma tt-nettɣenni, neqqar-d waki ixdem akka netta. Waki ixdem akka netta, xaṭer tura netta, c'est un message, abernus-agi, c'est un message. Ah ouais, bien sûr. C'est un message. Abernus d acu-t? D taqbaylit-agi-nneɣ, d tameslayt-nneɣ, d l'identité-nneɣ. Ayen yettemcabin akk, ayen yettemcabin akk ar teqbaylit irkelli, ayen yesdukkulen irkelli Leqbayel irkelli d abernus. Xaṭer abernus, tella tqendurt n Leqbayel, bien sûr, taqendurt n Leqbayel teddiveloppi. Mais abernus yeqqim kan akken d winna, d winna, d winna, d win i yeqqimen ha-t-a, twala akka, abernus, c'est des choses, lḥaǧa, c'est l'identité n Uqbayli. Uqbayli, l'identité-ines d abernus. Ayen i k-yehwa ad tedduḍ, ma telsiḍ abernus, ad tbaneḍ d acu-k, d anwa-k. Ad k-id-ɣren d anwa-k, qbel ad d-hedren. Ma telsiḍ, ad k-id-ɣren d anwa-k. Alors abernus, akka i d-nenna akka, Ḥalli Ɛli yerra-as tajmilt, nekkni daɣen i yis, nenna-yas ad nexdem le festival akka ubernus, bien sûr, bac akken ad nkemmel ayen d-yeǧǧa netta. Malheureusement, ad d-iniɣ ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah, iɣsan-is di ṛṛeḥma, d lǧennet. Nekkni daɣen ad nkemmel deg ubrid-agi, toujours abernus d tajmilt i Ḥalli Ɛli. Tis snat, ad d-iniɣ akk wigi akk iqedcen akk ɣef tfaska-agi, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, u ad d-iniɣ akk inebgawen, ad s-iniɣ akk ɛeslama-nwen, compris kunwi, mreḥba yes-wen. U mazal-aneɣ ass-agi, mazal-aneɣ azekka la culture, bien sûr, u le programme yettkemmil, u ncallah lɣaci yeɛjeb-asen lḥal. U tanemmirt-nwen. Tanemmirt fell-ak, Ccix, ṣaḥḥa. Ad nsaɣ tifula, wa ad yaɣ talula, bedduḥ n tilula, gugam igug, gugam igug. Ad nsaɣ tifula, wa ad yaɣ talula, bedduḥ n tilula, gugam igug, gugam igug. Mani nella zik nettirar, gug a ɛemmi gug, gug a ɛemmi gug. Ad ikkeɛmer mmi, ad iɛdages, as-d-awiɣ isli, ad izha wexxam, ad izha wexxam.